IFM News Regional. May isa man na disgrasya iti tuba Benguet iti napasamak may basar iti report ti pulisya napasamak ti insidente iti Marcos Highway tuba Benguet. Ti investigasyon ti pulisya pasangat iti nasaong lugan iti syudad ti Baguio. Ginandat ti driver iti L300 nga overtaken ti may isang bus ngem aksidente na nga nadungpar iti biktima nga agdadalyas at manipod iti northbound right shoulder. Gapo iti panakadungpar ti biktima nagsagrap dato iti head injury ken napukawan iti puot na. Dagos nga turong met ti pulisya ken tuba BFP iti ospital para iti panakataming na iti biktima ng pimusay lata daytoy gapo iti severe traumatic brain injury. Napilaan ti kaso a reckless imprudence resulting in homicide iti driver nga adaanin iti nairekomendar nga piyansa nga 30,000 nga pesos. Iti kaudyan na report iti otoridad na wayawayaan dahito kalpasan nga nakapagpiyansa iti nasaong gatad. Damag Regional para iti IFM News, Idol Shanti Papi Tatak IFM.